Et quand un mur va s'envoler, qu'on en est sûr, on saurait avoir d'impatience folle. Et c'est charmant d'attendre en regardant ce mur. C'est charmant d'être assis devant un grand mur rouge qui frissonne au-dessous d'un masque et d'un banc. Ah, le meilleur moment, c'est quand le rideau bouge et qu'on entend du bruit derrière le rideau. Or, ce bruit, nous voulons que ce soir, on l'écoute. Et pour entrer un peu déjà dans le décor, qu'on rêve en l'écoutant. Un pas. Une route. Une aile. Est-ce un jardin? Ne levez pas encore. Une bille, en jetant son cri, prend la volée. Et l'on entend courir de gros sabots de bois. C'est une cour, oui, qui domine une vallée, puisqu'on entend monter les champs et les abois. Voici que peu à peu l'action se situe. Rien ne crée aussi bien l'atmosphère qu'un son. Une vague clarine a tinté puis s'est tue. Puisqu'une chèvre broute, il y a du buisson. Il doit même y avoir un arbre dans la brise, puisqu'un bouvreuil l'air qu'il a dans le gosier. Et puisqu'un merle siffle une chanson apprise, il faut bien qu'il y ait une cage d'osier. Le bruit qu'en remuant fait une carriole. Le bruit pesant du seau qui remonte au trop-plein. Le bruit léger du toit qui joue à pigeon vol, oui. C'est bien une cour de ferme ou de moulin. De la paille s'agite. Un loquet se déclenche. On est près d'une étable d'un grenier à fond. La cigale. Il fait beau. Des cloches. Dimanche. 2 G ont ricané. La forêt n'est pas loin. Chut. Avec tous les bruits d'un beau jour, la nature fait une rumeur vaste et compose en rêvant le plus mystérieux des morceaux d'ouverture orchestrés par le soir, la distance et le temps. Et tous ces bruits, chansons d'une fille qui passe, rires d'enfants scandés au trot des bourricots, de fusils lointains, notes de corps de chasse. Oui, tous ces bruits sont bien des bruits dominicaux. Une fenêtre s'ouvre, une porte se ferme, on entend les grelots du vieux harnais frémir. N'est-ce pas qu'on la voit, la vieille cour de ferme? Le chien dort et le chat fait semblant de dormir. Dimanche, les fermiers vont partir pour la fête. Le vieux cheval piétine. Oh, la grise! Viens-tu? On rentrera tard ce soir. Es-tu prête? Barre le volet droit. Oui. Carriole, au bruit du vieux harnais qui sonne, s'éloigne en secouant des chansons. Un tournant cache en deux le monde. Il n'y a plus personne. Nous pouvons commencer la pièce. Malebranche dirait qu'il n'y a plus une âme. Nous dirons humblement qu'il reste encore des cœurs. Les hommes avec eux n'emportent pas le drame, on peut rire et souffrir pendant qu'ils sont ailleurs. Un cours velu qui de bruit s'enveloppe, tourne, et plus rien. Il vient d'entrer dans une fleur. Nous pouvons commencer. C'est la bosse d'Ésope qui remplace ce soir la boîte du souffleur. Nos personnages sont petits, mais... Alexandre! C'est mon chef machiniste. Envoyez! Ça descend! Entre la scène et vous, nous avons fait descendre l'invisible rideau d'un verre grossissant. Et voici que déjà s'accordent dans la brume des Stradivarius aux archets de cristal. Chut. Il faut maintenant que la rampe s'allume, car les petits grillons sont partis au signal d'un chef d'orchestre brun qui se lie sous l'antenne. Le gros bourdon ressort, secouant du pollen. Une poule survient, comme dans La Fontaine. Un coucou chante au loin, comme dans Beethoven. Chut. Il faut maintenant que le lustre pâlisse, car le mystérieux avertisseur des bois, dont l'appel semble fuir de coulisses en coulisses, a pour nous avertir chanté 3 fois 2 fois. Et puisque la nature entre dans notre rêve, puisque pour régisseur nous avons les coucous, chut, il faut à présent que le rideau se lève, car le bec d'un pivert a frappé le feu.
Moyen. Petit. Le Grand Brésil. Chouette de lit. Du mur. Du cloître. De l'abside. C'est l'appel nominal. Je sais. Il n'y a qu'à ouvrir l'œil quand on vous nomme. Surnia. Hibou. Nictal. Brachiote. Brachiote. Il vient. Il est allé manger une linotte. Ils sont tous là quand il s'agit du coq. Tous. Hulotte. Caparacoque. Caparacoque. Eh bien, voyons. On se dépêche. Je crois qu'ils sont tous là. Chevêchette. Et Chevêche. Avant de commencer, poussons les ababruits. Le cri qui nous met tous d'accord. Vive la nuit! Vive la nuit souple et benoîte, où nous volons d'une aile en moite, où, quand tout dort, grâce au mutisme de notre aile, la tête perdue n'entend pas sur elle venir la mort. Vive la nuit, où l'on peut, lorsque l'on immole dès la pluie, ensanglanter la marjolaine, sans avoir à prendre la peine d'être belle. Vive les ombres qui sont nostres! Le silence, quand tous nos rostres craquent des os. La fraîcheur ou tiède tulgique sur les vers de nos vésicles, sang des oiseaux. Vive le roc, la peur suinte. Le carrefour où lorsqu'on chante. Et oui, oh les mioles, Stride et stridule. on fait se signer l'incrédule. Vive la nuit! Vive la tendeuse de toile, la grande nuit dont les étoiles sont le seul tort. Car des regards sont inutiles, lorsqu'en nos ongles rétractiles un col se tord. Vive la nuit où on se venge de la grâce de la mésange, car la beauté, quand l'ombre a repris l'avantage, reste à la nuit comme un otage, épouvanté, car on choisit lorsqu'on trucide, et l'on prend, d'autant plus lucide qu'il fait plus noir, le jet le plus bleu sur la branche, et la colombe la plus blanche sur le perchoir. Vive l'heure où dans l'œuf casse, on voit l'avenir d'une race crue, immortelle. L'heure où nous chuchotons ensemble, pour préparer tout ce qui semble accidentel. Vive l'ombre où la peur accrue nous fait régner. Qu'ennui, lorsqu'on ulule, Et qu'on nous loule. l'aigle même à la chair de poule. Vive la nuit! Et maintenant, laissons, dans sa rousseur moirée, parler le chat-huant. Charmante soirée. Nocturne. Le décor me semble bien choisi. Oui. Le coin le plus sombre, l'arbre le plus moisi. À droite, de vieux pots de jardin hors d'usage. À gauche, entre les houes, le paysage. Nocturne. Tiens, la taupe est là. Sous le thym. Elle a pris pour venir. Son métropolitain. C'est le merle. Oui, mon duc. Et là, ces deux agates, c'est le chat. Je l'entends qui se lèche les pattes. Nocturne. Puisqu'ici ce soir, c'est notre orgueil. Nous sommes entre gens ayant le mauvais œil. Chut! Moi, je n'ai que l'œil mêlant, j'insiste, mais sans prendre parti, vous savez. Ne pas prendre parti, c'est le prendre pour nous. Et allez donc, c'est très simpliste, oui. Nocturne. Exprimons-nous d'un bec franchement malévole. Le coq est un voleur. C'est un voleur! Il nous vole! Quoi? La santé, la joie. Tiens donc. Et comment? En chantant. Il nous vole en chantant. Il nous donne en chantant des gonflements de fiel et des péricardites, car il annonce. Ah oui, la lumière. Ne dites pas ce mot. Quand on dit ce mot, à l'horizon, la nuit sent sous son aile une démangeaison. La clarté. Ah, ce mot de consonance ingrate! Ce mot qui fait un bruit d'allumette qu'on gratte! Dites, le coq annonce un pli du sombre gras. Et le
jour. Pas ce mot! Dites ce qui viendra! Qu'importe qui l'annonce, que les grâces se plissent, puisque ce qui viendra, viendra. Ah, c'est un supplice que d'entendre toujours Nuit! un chant cuivré pour appeler ce qu'on sait être vrai. Vrai! Il chante quand la nuit est encore bonne et fraîche. C'est un voleur! C'est un voleur! Il nous empêche de profiter du beau morceau de nuit qui nous reste. Il fait fuir les clapiers, Les fêtes carnassières. Les sabbats où on va sur le point des sorcières. quand il chante. On n'est plus dans son état normal. On fait le mal en se pressant. On le fait mal. Quand il chante, on n'est plus que dans du provisoire. Tant de la nuit qu'on sait qu'il deviendra moins noir. Quand son chant de métal a partagé la nuit, on se tord comme un verre dans la moitié d'un fruit. Pourtant, les autres coqs, Alors leur chant n'est pas à craindre. C'est le sien. Il faut éteindre. Éteindre! Mais comment faire? Ce merde a pour nous travailler. Oui, tu l'as raillé. Mais raillé, son chant n'est pas moins incommode. Il est plus fort depuis qu'il n'est plus à la mode. Mais comment faire? Le pan, ce grand dadé, Jude, fera d'ailleurs aussi pour nous, le démoda. Mais démodé, son chant n'est pas moins incommode. Il est plus fort depuis qu'il n'est plus à la mode. Comment faire? Égorgez ce coq! Oui, mort au coq. Mort à cet aristo qui fait le démon de sac! Il a des éperons et porte un bonnet rouge! tous les oiseaux de nuit, debout. L'égorger, mais nos yeux n'y voient plus quand il sort. Oh là. Comment égorger? De loin? Par quel ressort? Duc, développerai-je un plan? Développe. Tu sais, ô nyctalope, qu'en de tièdes jardins, là-bas sur la hauteur, un éleveur d'oiseaux qu'on nomme aviculteur, nourrit pour des concours qu'on appelle agricoles, les plus splendides coqs, des races les plus folles. Or, le grand découvreur d'oiseaux rares, le pan, lequel, n'ayant qu'un cri qui perce le tympan, ne peut souffrir un chant qui perce la ténèbre. Le pan, dont le système est de rendre célèbre tout animal étrange, Et surtout, rêve de présenter, demain, au potager, ses coqs chez l'arbre. La pintade, et de lancer chez elle tous ces oiseaux dont la gloire sera pour celle de Chanteclair, le dernier coup D'aplatissoir. Les stops, ces coqs sont toujours enfermés. Donc, ce soir, lorsqu'ouvrant leur volière une fille à la ronde, leur lançait le maïs comme une grêle blonde, je surgis près du tronc velu d'un caméraps, et la fille, Il est malin, le petit scout. en voyant cet oiseau de déplorable augure, prit la fuite, un bras sur la figure. La cage reste ouverte, et toute la smala rencontrera demain le Chanteclair, c'est la pintade. il n'ira pas? Il a refusé. Big, Continue. Il ira. J'ai vu une faisane exciter ses transports. Et j'ai vu qu'il irait. Tu vois tout quand tu dors. Squat. Il y va. J'admets. Chanteclair, quoiqu'il lustre, a gardé sa franchise implacable de rustre. Quand il verra ce... 5 o'clock. et les états où se mettront les... Snob. devant tous les... Rasta. il tiendra des propos qu'il faudra qu'on relève. Et tu crois qu'un combat de coq, Duc, c'est mon rêve. Mais si c'était lui le vainqueur. Angora, sache qu'entre ces coqs de luxe, il y aura un vrai coq de combat, maigre, à l'aile orangée, celui Sensation profonde et prolongée. qui creva l'œil au plus célèbre champion, le pile blanc. Et comme à ces deux arpions, ce vainqueur des combats de Flandre et d'Angleterre porte pour égorger ses ennemis à terre deux rasoirs attachés par l'homme ingénieux. Demain soir, Chanteclair sera mort et sans Dieu. Nous irons regarder son cadavre. et sa crête
qui semblait sur son front de l'aurore concrète. Nous la prendrons, joyeux d'avoir atteint le but, et nous la mangerons. C'est déjà coquet. Quoi? Ce que tu proposes, mon Dieu. Si je prenais au tragique les choses, j'irais tout dire au coq. Mais je n'en ferai rien, car je sais que tout ça, ça finira très bien. Très bien. Puis, c'est les coqs de race singulière n'ont pas réintégré demain soir leur volière. Nous mangerons tout ça qui de plus rien ne sert. Et puis, nous mangerons le merle pour dessert. Rien. Et puis... Qu'est-ce? Moyen, petit. Partez, rien ne presse. Hibou, le Romain. Non, c'est vous qui l'a changé. Scott, comment fait-il donc, ce coq pernicieux, pour avoir une voix qui nous fait mal aux yeux? Personne. Plus personne. Mais c'est l'heure où l'on soupe. À nous le grillon froid. Vous? J'ai couru, vous étiez là. Je meurs d'effroi. Eh bien, vous avez dû surprendre leur mystère, vous, son ami. À nous le cuistot d'Orthoclès. Moi, je guettais de loin, j'étais dans un fossé. Eh bien, ce complot, Ça s'est très bien passé. hein? L'ombre était du bleu qu'affectent les lessives et des hiboux disaient des choses excessives. Ciel, ils ont comploté sa mort. Non, son trépas, c'est bien moins dangereux. Ne vous frappez pas. Bien que le chat huant ait la voix d'un peu grave, il se pourrait que tout ceci ne fût pas grave. Mais c'est hibou. La font bien, mais... Vieux jeu. Quoi? Jeu vieux. Hein? Ils ont des sourcils qui font le tour des yeux, c'est trop, et... Ce complet complot couleur muraille. Je ne comprends jamais tout à fait quand on raille. La bohémienne, oui. Vous la faites bien, je sais. Mais vous ne ririez pas s'il était menacé. Ces bandits, Des bavards, en platine leur sabre, et... Ce ne sont que des... brigands de la palade. mais la hulotte Elle était chouette. et le grand-duc. Il y a 2 phares qu'il rallume avec un truc. Cric, crac. Et quant à la chevêche, la vilaine! Elle en a 2 aussi, mais elle est stylée. Alors? Non, Zingara, j'affirme en concluant qu'il n'y a pas de quoi fouetter un chat huant. Vraiment? J'avais si peur. Frémissante gypsy, voir des dangers partout, mais c'est la dyspepsie. C'est parce que son œil sous l'aile se ferma que l'autruche a gardé sa célèbre estomac. Tout s'arrange. Ah? Le jour d'aujourd'hui, congédie, respectueusement d'ailleurs, la tragédie. Mais si nous prévenions Chanteclair pour qu'il fût... Il irait provoquer, ce serait un raffut. Oui, c'est juste. Quand on prévient folle gitane, on fait un monde avec un pompon de platane. Vous avez du bon sens. Oui, fille des forêts. Lui? Qui va là? Moi? Seul? Oui. Je disparais, je vais souper. Alors? Chut. Gazon, un cloporte. Il faut tout lui cacher? Disons plus, il le porte. Debout? Pour voir Laura. Ah, Je suis mon amie, très vertueuse. oui. Qu'avez-vous? J'ai mal dormi. Ah? Vous irez chez la pintade? Je ne reste aujourd'hui que pour elle. Ah oui. Je la déteste. Venez chez elle. Non. Soit disons-nous adieu. Non. Alors venez-y, vous m'y verrez un peu. Non. Vous ne viendrez pas? J'irai. Mais ça me fâche. Pourquoi? C'est lâche. Oh non, ça n'est pas très lâche. Ah. Ce qui le serait, Qu'est-ce qu'il le serait? ce serait de me dire un peu votre secret. Le secret de mon chant? Oui, Vous adorez mon secret. quelquefois, quand je suis à l'orée du bois, je vous entends dans les premiers rayons. Ah, mon chant est venu jusqu'à vos oreillons. Oui, Mon secret... jamais. vous n'êtes pas affable. Non, je souffre. Le coq et la faisane, fable. Un coq aimait une faisane. Et ne voulait rien lui dire.
Moralité? C'était très laid. Moralité, ta robe, elle est frisson de soie. Moralité, je ne veux pas qu'on me tutoie. Va retrouver ta poule à l'angle Caraco. Ah, je suis furieux. Mais non, faites co. Co. Oh non, mieux que ça. Cor. Regardez-moi sans rire. Votre secret. Quoi? Vous brûlez de me le dire. Oui, je sens que je vais le dire. Et que j'ai tort, tout ça parce qu'elle a sur la tête. De l'or, seras-tu digne au moins d'avoir été choisi? Jusqu'au fond, ta poitrine est-elle cramoisie? Parle. Regarde-moi, Faisane. Et s'il se peut, tâche de découvrir toi-même, peu à peu, cette vocation dont ma forme est le signe. Reconnais tout d'abord mon destin à ma ligne. Et que cambré comme une trompe m'incurvant, comme une espèce de corps de chasse vivant, je suis fait pour qu'en moi le son tourne et se creuse, autant que pour nager fut faite la main creuse. Attends, constate encore qu'impatient et fier. En grattant le gazon de mes griffes, j'ai l'air de chercher dans le sol tout le temps quelque chose. Eh bien, mais vous cherchez des graines, je suppose. Non, ce n'est pas cela que jamais j'ai cherché. J'en trouve quelquefois par-dessus le marché, mais dédaigneusement, je les donne à mes poules. Alors, griffant toujours la terre que tu foules, que cherches-tu? L'endroit où je vais me planter, car toujours je me plante au moment de chanter. Observe-le. C'est juste. Et puis, tu t'ébouriffes. Je ne chante jamais que lorsque mes 8 griffes ont trouvé, sarclant l'herbe et chassant les cailloux, la place où je parviens jusqu'au tuf noir et doilot, mise en contact avec la bonne terre. Je chante. Et c'est déjà la moitié du mystère qui donnerait la moitié du secret de mon chant, qui n'est pas de ces chants qu'on chante en les cherchant, mais qu'on reçoit du sol natal comme une sève. Et l'heure où cette sève en moi surtout s'élève, l'heure où j'ai du génie, enfin, j'en suis sûr, c'est l'heure où l'heure hésite au bord du ciel obscur. Alors, pris d'un frisson de feuilles et de tiges qui se prolonge jusqu'au bout de mes rémiges, je me sens nécessaire et j'accentue encore cette courbe de corps et cette cambrure de corps. La terre parle en moi comme dans une conque et je deviens, cessant d'être un oiseau quelconque, le porte-voix en quelque sorte officiel, par quoi le cri du sol s'échappe vers le ciel. Chante clair. Et ce cri qui monte de la terre, ce cri, c'est un tel cri d'amour pour la lumière, c'est un si furieux et grondant cri d'amour pour cette chose d'or qu'on appelle le jour, et que tout veut avoir le pain sur ses écorces, les sentiers soulevés par des racines torses sur leur mousse, l'avoine en ses brins délicats, et les moindres cailloux dans leur moindre mica. C'est tellement le cri de tout ce qui regrette sa couleur, son reflet, sa flamme, son aigrette, le cri suppliant par lequel le pré mouillé demande un petit arc-en-ciel et la forêt mendie au bout de chaque allée obscure un incendie. Et ce cri qui vers l'azur monte en me traversant, c'est tellement le cri de tout ce qui se sent comme mise en disgrâce au fond d'un vague abîme, épulé de soleil sans savoir pour quel crime. Le cri de froid, le cri de peur, le cri d'ennui, de tout ce que désarme ou désœuvre la nuit, de la rose tremblant dans le noir toute seule, du foin qui veut sécher pour aller dans la meule, des outils oubliés dehors par les faucheurs, qui vont se rouiller dans l'herbe, des blancheurs qui sont lasses de ne pas être éblouissantes. C'est tellement le cri des bêtes innocentes qui n'ont pas à cacher les choses qu'elles font. Et du ruisseau qui veut être vu jusqu'au fond et même, car ton œuvre ennuie, te désavoue, de la flamme qui veut miroiter, de la boue qui veut redevenir de la terre en séchant. C'est tellement le cri magnifique du chant qui veut sentir pousser son orge ou ses épaules, de l'arbre ayant des fleurs qui veut en avoir d'autres, du raisin vert qui veut avoir le côté brun, du pont tremblant qui veut sentir passer quelqu'un et remuer encore doucement sur ses planches, les ombres des oiseaux dans les ombres des branches, de tout ce qui voudrait chanter, quitter le deuil, revivre, resservir, être une berge, un seuil, une pierre heureuse d'être chaude pour la main qui s'appuie ou la fourmi qui rôde. Enfin, c'est tellement le cri vers la clarté, de toute la beauté, de toute la santé et de tout ce qui veut, au soleil, dans la joie, faire son œuvre en la voyant pour qu'on la voie. Et lorsque mon temps moi se va s'appeler au jour, j'agrandis tellement mon âme pour qu'étant plus spacieuse, elle soit plus sonore, et que le large cri s'élargisse encore avant de la jeter. C'est si pieusement que je retiens ce cri dans mon âme un moment, puis, quand pour l'enchasser je la contracte, je suis si convaincu que j'accomplis un acte, j'ai tellement la foi que mon cocorico fera crouler la nuit comme une Jéricho. Chante clair. Et sonnant d'avance sa victoire, mon chant jaillit si net, si fier, si péremptoire, que l'horizon, saisi d'un rose tremblement, m'obéit. Chante clair. Je chante vainement pour transiger. La nuit m'offre le crépuscule, je chante, et tout à coup, Chante clair. je recule, ébloui de me voir moi-même tout vermé, et d'avoir moi le coq fait lever le soleil. Alors, tout le secret de ton chant,
c'est que j'ose avoir peur que sans moi l'Orient se repose. Je ne fais pas cocorico pour que l'écho répète un peu moins fort au loin. Cocorico, je pense à la lumière et non pas à la gloire. Chanter, c'est ma façon de me battre et de croire. Et si de tous les chants, mon chant est le plus fier, c'est que je chante clair afin qu'il fasse clair. Mais il tient des propos qui sont fous. Tu fais naître Ce qui rouvre la fleur, l'œil, l'âme et la fenêtre parfaitement. Ma voix dispense la clarté. Et quand le ciel est gris, c'est que j'ai mal chanté. Mais lorsque vous chantez en plein jour, Je m'exerce, ou bien je jure au soc, à la bêche, à la herse, à la faux, de remplir mon devoir d'éveiller. mais qui t'éveille, toi? La peur de l'oublier. Et crois-tu qu'à ta voix, le monde entier s'inonde? Je ne sais pas bien ce que c'est que le monde, mais je chante pour mon vallon, en souhaitant que dans chaque vallon, un coq en fasse autant. Pourtant, Je suis là, j'explique, je pérore, je ne pense plus à faire mon aurore. son aura, Ah, je tiens des propos qui sont fous. Je vais faire lever l'aurore devant vous, et je sens qu'au moyen dont mon âme dispose, le désir de vous plaire, ajoutant quelque chose qui me fera chanter comme sur des sommets, elle va se lever plus belle que jamais. plus belle. Assurément, de tout ce qu'ajoute, de force à la chanson, de savoir qu'on l'écoute, d'allégresse à l'exploit d'être fait, sous des yeux. Madame, Qu'il est beau. regardez bien les cieux, ils ont déjà pâli. C'est que j'ai tout à l'heure mis par mon premier chant le soleil en demeure d'avoir à se tenir derrière l'horizon. Il est tellement beau qu'il semble avoir raison. Ah soleil, je te vois là derrière qui bouge. Je ris déjà d'orgueil dans mes barbillons rouges. Cocorico! Quel souffle a gonflé son camail. Obéis-moi! Je suis la terre et le travail. Ma crête a le dessin couché d'un feu de forge. Et je sens le sillon qui me monte à la gorge. Oui, oui, mois de juillet. À qui donc parle-t-il? Je vais te donner plutôt que mois d'avril. Oui, la broussaille, oui, la fougère. Il est superbe. C'est que tout le temps je dois penser, oui, l'herbe, à tous ces humbles vœux dont je deviens la voix. L'échelle d'or, oui, pour danser tous à la fois. À qui promettez-vous une échelle? Aux atomes. Cocorico! Un frisson bleu court sur les chaumes. Une étoile s'éteint. Non, elle se voit là. Même quand il fait jour, les étoiles sont là. Tu ne les éteins pas? Je ne sais pas éteindre, mais tu vas voir comment j'allume. Oh, je vois poindre. Quoi? Le bleu n'est plus bleu. Mais il est vert déjà. Le vert s'est orangé. Ce vert qui s'orangea, c'est toi qui ce matin l'aura vu la première. Tout a l'air de finir par des champs de bruyère. Coco! Oh, dans les pins du jaune, Il faut de l'or, du gris. il faut du blanc, ça n'y est pas encore. Cocorico! C'est très mauvais, mais je m'obstine. Chaque trou dans chaque arbre a l'air d'une églantine. Je veux, puisqu'à ma foi vient s'ajouter l'amour, que l'aurore aujourd'hui soit plus beau que le jour. Tiens, vois-tu qu'à ma voix l'Orient se promène? C'est possible après tout, puisque l'amour s'en mêle. Horizon! Reprenez avec Cocorico vos lignes de petits peupliers verticaux. On voit sortir de l'ombre un monde que tu crées. Je te fais assister à des choses sacrées. Collines des lointains, précisez vos contours. Faisanne, m'aimez-vous? Nous aimerons toujours être dans le secret des éveilleurs d'aurore. Tu me fais mieux chanter bien plus près que là-bas. Je t'aime. Oui, tous ces mots que tu me dis tout bas deviennent aussitôt plus de soleil là-bas. Je t'aime. Et si tu dis seulement je t'adore, je vais dorer d'un coup la montagne. Viens encore. Cocorico! Mais les coteaux, Chacun son tour, c'est au cime d'abord de recevoir le jour. Cocorico! sur une pente engourdie glisse un premier rayon. Tiens, je te le dédie. Les villages lointains commencent à se voir. Coq! Vous n'en pouvez plus. Si, je vais en pouvoir. Cocorico! Cocorico! Mais tu t'épuises. Vous voyez bien qu'il flotte encore des choses grises. Cocorico! Tu vas te tuer. Je ne vis que lorsque je me tue à pousser de grands cris. Je suis fière de toi. Votre tête s'incline. J'écoute se lever le jour dans ta poitrine. J'aime avoir entendu, d'abord dans tes poumons, ce qui sera plus tard, des pourpres sur les murs. Je te dédise encore ces fermes rallumées. L'homme offre des rubans, moi j'offre des fumées. Tu vas grandir ton œuvre au loin. Moi, dans tes yeux, Sur les prés. sur ton col, ah, c'est délicieux. Quoi? Je fais mon devoir en te rendant plus belle. Je redore à la fois mon vallon et ton aile, mais l'ombre en s'enfuyant livre encore des combats. Il reste par là-bas. Cocorico! Oh, là, Ah, que veux-tu que j'y fasse? L'étoile du matin s'efface. Ah, mais ne nous pas nous attrister ainsi. Il reste quelque chose à faire par ici. Coq! Tiens, nous entends-tu maintenant? qui donc ose? Ce sont les autres coqs. Ils chantent dans du rose, Ils croient à la clarté dès qu'ils peuvent la voir. ils chantent dans du bleu. J'ai chanté dans du noir. Ma chanson s'élève
va dans l'ombre. Et la première, c'est la nuit qu'il est beau de croire à la lumière. Chanter en même temps que toi. Ça ne fait rien. Leur chant fait du sang, ça se mélange au mien et c'est Godorico tardif mais qui font nombre. Hâte, sans le savoir, à la retraite de l'ombre. Oui, tous, Godorico! Hardy le jour. Hardy. Mais oui, c'est ce toit-là qu'il faut dorer, pardi. Allons, voyons, du vert sur cette chènevière, Du blanc sur le chemin. du bleu sur la rivière. Le soleil. Le soleil. Il est là, je le vois, mais il faut l'arracher de derrière ce bois. Corps! Viens. Corps! Voici. Tu sors. Corps! Godorico! Enfin, c'est fait. Il est énorme. Un chant pour saluer le beau soleil levant. Non, je n'ai plus de voix, je l'ai donné à vous. Ça ne fait rien, il a les fanfares des autres. Comment? Quand il paraît, il n'entend pas les vôtres? Non, jamais. Mais alors il croit peut-être bien que c'est eux qui l'ont fait lever. Ça ne fait rien. Mais Chut, viens sur mon cœur que je te remercie. L'aurore n'a jamais été plus réussie. Mais par quoi serez-vous payé de votre mal? Par les bruits de réveil qui montent de ces vannes. Dis-les-moi, je n'ai plus la force de les suivre. J'entends un doigt qui frappe au bord du ciel de cuivre. L'Angélus? D'autres coups qui semblent être un peu un angélus de l'homme après celui de Dieu. La forge? Un meuglement, puis un chant. La charrue? Un nid semble tomber dans la petite rue. L'école? Putain, je ne peux pas voir soudain des soufflets dans de l'eau. Le lavoir? Soudain, de tous les côtés, qui sont-elles ces cigales de chair qui se frottent les ailes? Ah, puisque sur les faux passent les affiloirs, les faucheurs vont, dans les blés, s'ouvrir des couloirs. Tout travail! Et j'ai fait cela? C'est impossible! Un Faisanoscope, voici l'instant terrible! J'ai fait lever le jour? Moi! Pourquoi? Comment? Où? Sitôt que ma raison revient, je deviens fou, car moi qui crois pouvoir rallumer l'or céleste, eh bien c'est affreux! Quoi donc? Je suis modeste, tu ne le diras pas. Non, mon coq. Tu promets, à que mes ennemis ne le sachent jamais. Un peu clair. Je me trouve indigne de ma gloire. Pourquoi m'a-t-on choisi pour chasser la nuit noire? Oui, dès que j'ai rendu les cieux incandescents, l'orgueil qui m'enlevait tombe, je redescends. Comment? J'ai rendu l'aurore immense et sitôt l'ayant faite, il faut que je la recommence, mais je ne pourrai pas, je ne vais pas pouvoir, je ne pourrai jamais. Je suis au désespoir, console-moi. Mon coq. Je me sens responsable. Ce souffle que j'attends quand je gratte le sable, reviendra-t-il? Je sens dépendre l'avenir de ce je ne sais quoi qui peut ne pas venir. Comprends-tu maintenant l'angoisse qui me ronge? Ah, le signe est certain, lorsque son cou s'allonge, de trouver sous les eaux des herbes les blessures, de tomber sur sa proie en tombant de l'azur. Toi, trouver des nids de fourmis dans la terre, mais moi, dont le métier me demeure un mystère, et qui du lendemain connaît toujours la peur, suis-je sûr de trouver ma chanson dans mon cœur? Oui, tu la trouveras, oui. Parle ainsi, j'écoute. Il faut me croire quand je crois, pas quand je doute. Redis-moi. Tu es beau. Non, ça m'est égal. Vous avez bien chanté. Dis que j'ai chanté mal, mais que je fais lever. Oui, oui, je vous admire. Non, dis-moi que c'est vrai ce que je viens de dire. Quoi? Que c'est moi qui fais... Oui, mon coq glorieux. C'est toi qui fais lever l'aurore. Eh bien, mon vieux, Le maire, mon secret. ça c'est trop beau. Mais d'où sors-tu? De ce pot, Comment? j'ai consommé du perce-oreille dans de la terre cuite. Quand soudain, je veux te l'exprimer tout de suite. Quel éblouissement. Mais... Quoi? Ça jette un froid qu'un pot peut-être un jour, moins sourd qu'on ne le croit. Écoutez, dans un pot, se peut-il qu'on s'abaisse? Qu'importe le pot, pourvu qu'il y ait l'ivresse. Et je viens de la voir, la grande. J'étais fou, je trépignais l'argile en lorgnant par le dos. Vous regardiez? Mais oui, ce rouge tronc de cône avait juste un trou noir pour passer mon bec jaune. Et puis, c'était trop beau. Pardon, j'ai vu le coup. Puisque vous l'admirez, je vous pardonne. Mais... La belle beauté. Qui fait violence. Comment toi tu pourrais... Tu sais l'enthousiasme, je ne suis pas porté sur ce genre de sport. Mais cette fois-ci, mon Dieu, c'est le transport. Vraiment? Je ne prends pas, tu vois, quand je t'admire, de pigeon voyageur pour l'envoyer. Ce coq qui chante, cette aurore qui lui ouvre. Je crois que je peux vous laisser avec lui. Où vas-tu donc? Je vais chez la... Car son ovale a fait lever le jour de la pintade. Dois-je y aller? Sachant jusqu'où tu t'élevas, je te dispense de pintade. Et tu y vas. J'ai besoin de montrer ton soleil sur ma robe. Je reviens, reste. Ça vaut mieux qu'il se dérobe. Pourquoi? Pour rien, par ce coq. Tu reviens vite. Oui, oui. Tu vois, le merle noir lui-même était venu.
Et ton sifflet? Ah, ça me l'a coupé. D'une gifle. C'est d'admiration maintenant que je siffle. Comme ceci, tu sais. Ça c'est... Tu n'es pas si mauvais, disais au chien. Ça, tu sais, mon petit, c'est très fort. Pour plaire aux poules, leur persuader qu'on peut faire le vélo. Tout simple, il fallait le trouver. C'est dans l'œuf de Colomb qu'on a dû te couver. Mais... Tous les dons juants près de toi sont des ânes. Faire lever le jour pour lever des faisades. Et c'était fait. Tais-toi! Joli le petit toit qu'il faut dorer. Parfait les atomes. Tais-toi! Et le coup de l'accès modeste. Je fais alors, non, ceux qui la connaissent, celui-là. Qui, Laurent? Oui, j'ai l'honneur de la connaître! Troubadour, tu ne crois pas que c'est arrivé? Quoi, le jour? Mais oui, c'est arrivé, très bien! Oui, mon prophète. Tu l'as fait bien, il l'a fait bien, elle est bien faite. La lumière! Assez bien! Je suis habitué, le soleil m'obéit! Oui, mon Dieu Jésus. Tu sens venir l'aurore et puis tu... coquerique. Il n'y a rien de plus roublard que ces lyriques. Malheureux! Dans ton ton, toi-même, tu coups pas. Nous savons comment ça se fait. Vous! Moi pas! Moi, je chante en m'ouvrant le cœur! C'est un système. Raille tout, mais pas ça si tu m'aimes! Et je t'aime. À moitié! Quand on raille un peu ton Fiat Lux, on n'est plus qu'un demi-castor pour son Pollux. Ah non, pas ça! Pas ça! Moi, c'est pas ma faute. Je ne marche pas. C'est juste qu'il saute, mais vois dans quel état d'émotion je suis! Ne fuis plus dans des mots! Prends-moi comme je suis. Il s'agit de ma vie et de la plus profonde! Oh, je voudrais te convaincre en plus d'une seconde. J'ai besoin d'attraper ton âme. Une fois, dans le fond, n'est-ce pas? Tu m'as cru? Je te crois. Je pense que tu sais ce que ce chant me coûte. Tu penses? Tu m'entends, n'est-ce pas? Je t'écoute. Mais voyons! Pour chanter, ainsi que j'ai chanté, tu sens bien qu'il fallait t'avoir. Une santé. Ah, soyons sérieux, car nous avons des ailes. Oui, c'est cela. Conférons des choses éternelles. Pour voir poindre l'eau au cri de son larynx. Faut être à la fois... Stentor et Felin. Cette âme! Ah, mais je tiens à la poursuivre encore. Voyons, le comprends-tu ce que c'est que l'aurore? Mais oui, mon vieux, c'est l'heure où l'horizon vermeille. Si j'ose m'exprimer ainsi, pique un soleil. Qu'en dis-tu quand tu vois sur les monts l'aube luire? Je dis que la montagne accouche d'un sourire. Et que dis-tu quand je chante dans le sillon même avant le grillon? Pends-toi, brave grillon. Tu n'as pas eu besoin de créer quelque chose lorsque j'ai fait lever une aurore si rose qu'un héros avait l'air au loin d'être un ibis. Mais si, mon vieux, j'ai failli crier bis. Cette âme, on n'est plus là d'avoir couru sur elle que d'avoir tout le jour chassé la sauterelle. Tu n'as pas vu le ciel? Je n'ai pas pu le voir. On ne voit que le sol par le petit trou noir. Tu n'as pas vu trembler les cimes écarlates? Pendant que tu chantais, je regardais tes pattes. Ah. Elles esquissaient sur mes molles terres le pas de l'éveilleur d'aurore. Plein, mais va-t'en vers l'ombre, vers l'obscur. Oui, coq célèbre. Moi, c'est vers le soleil que je cours. C'est la guèvre. Car sais-tu ce qui vaut de vivre uniquement? Oh, n'élevons pas le débat, c'est plus long. L'effort qui rend sacré l'être le plus infime. C'est pourquoi, vil railleur de tout effort sublime, je te méprise. Et ce rose et frêle escargot qui tâche à lui tout seul d'argenter un fagot, je l'estime. Et moi? Ah, c'est infâme! Pour faire un mot, éteindre une petite flamme, tu n'as pas plus de cœur que d'âme. Assez, Geron! Oui, mais c'est de l'esprit. Nous en reparlerons. Soit. Je t'offrais gaiement quelques grains des rébords. Je m'en lave après tous les pattes. Corrobore ce que tes ennemis vont racontant. Qui? Quoi? Joue à l'oiseau soleil qui dit l'éclat, c'est moi. Je fréquente donc ceux qui me tiennent en haine. Ah, ça te vexe. Oh non, pauvre calambre d'aine, l'habitude t'emporte. Je n'ai plus exprès que même en amitié, tu fais des à peu près. Quels sont mes ennemis? Les hiboux. Imbécile, mais croire en mon destin me devient trop facile si les hiboux sont contre moi. Ils veulent, l'éclairage étant trop fort pour eux, faire couper le... Quoi donc? le compteur. Ta gorge. Par qui? Un confrère. Un coq. Un vrai Saint-Georges. Si nous allions... Ce genre d'oiseau dressé pour le combat. Qui nous ferait de nous une capilotale. Si nous allions... Où donc vas-tu? Chez la pantane. Ah oui, j'ai oublié que nous étions des chevaliers. N'y va pas! Si. Tiens. Vous ne teniez pas dans ce pot? Si. Comment? Je réitère. Par ce petit trou noir, je regardais. La terre? Tiens, regarde le ciel par un petit trou bleu. Car vous fuyez l'azur empoté, mais on peut, pour vous forcer d'en voir au moins une rondelle.
retournez votre peau, quelquefois, d'un coup d'œil. Merci à tous d'être venus. On espère que ça vous a plu. Et on va donc présenter les membres de l'équipe un par un désormais. C'était Maxime Renaud dans le rôle du Grand-Duc. La mise en scène est dans le rôle du coq Arthur Prévost. Également Colin et Mathéo pour la régie. On remercie Pauline et Anaïs pour le maquillage et pour avoir décroché ce drap aussi au début. Donc en fait ça c'était l'acte 2 de la pièce, je sais pas si vous avez un peu compris parce qu'on arrive un peu au bout de quelque chose et on se termine nulle part. Si vous voulez comprendre un peu mieux l'histoire, les tenants et les aboutissants, qu'est-ce qui va se passer dans cette fameuse basse-cour et chez la Pintade, je vous invite à venir l'an prochain où nous aurons plus de moyens et une compagnie plus grande. L'association de couture des mines, et à Damien de la couture, ainsi qu'à Gabriel et Gabriel. à Gabriel et un dernier remerciement pour Nelly Manoukian qui nous a accompagnés pendant toute l'aventure cette année et qui nous a guidés et aidés. Et surtout, n'oubliez pas, vive la nuit!
et que les mines ferment à 21h30. Voilà. Merci encore d'être venu.